money that I don't accept. Rock this club, diamonds on my necklace, party all night, I ain't tryna see the exit. Remy A so drunk out of my brain, roll up in the range, I'm out of y'all range. Hey, the block is on my Bad, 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 bad. I can't get out of bed, no drugs. Hello everybody, my name is Siti Aisyah. My student ID number is 13122 quadrant 06. I'm from Law Department, A class. Hello, my name is Muhammad Ardiansyah. My student number is 13122 000 and 68. I'm from Law Department, A class. My name is Muhammad Ilham Suryanto. My student ID number is 13122000353. I am from Law Department, A class. Hello, my name is Bella Mayasari. My student ID number is 131220048. I'm from Law Department, A class. Hello, my name is Fahri. My number student is 131220013. I'm from Law student, A class. Thank you. Hello guys, my name is Gabriel Jessica Kristabel Tarkus. My student number is 132200057. I'm from Law Department, A class. Budiarjo is Indonesia's first female scientist. She earned a Master of Arts degree in Political Science from Georgetown University, Washington DC. Professor Miriam's high dedication to education can also be seen in the number of positions she has held consistently since her youth. Retirement does not necessarily make Professor Miriam have a lot of free time. Teaching activities are still being carried out, including teaching at the UE Center for Women's Studies. Her activities turned out to be even busier. She pioneered the establishment of the National Commission on Human Rights and has served as an honorary member of the Indonesian Academy of Science. As an academic, he has actively participated in various international conferences and workshops during her career, including those in Hong Kong, Malaysia, Thailand, South Korea, the Philippines, India, the Netherlands, and Australia. In 1981, she was a visiting fellow at the Australian National University in Canberra, Australia. Her ideas were widely disseminated through the media, scientific publications, and novels. Professor Miriam's commitment to education may also be evident in a number of jobs she has had. From a young age, she have been consistent in 1963 to 1973. She applied for the job of daily chair of the Society Research Institute, Faculty of Law and Social Science UI, as well as several other positions. Retreatment does not necessarily mean the Professor Miriam has a lot free time. Teaching activities are still being carried out, including teaching at the UE Women's Study Center. The activity turned out to be more dense. He took part in spearheading the formation of the National Human Rights Commissions and served as an honorary member of
the Indonesian Academy of the Sciences in 1997. For all the contribution during his life, Professor Miriam Budiharjo passed away on Monday, 8 January 2005 in Jakarta at the age of 83 years. He left an only child, Dra. Gitayana Prasojo, son-in-law Imam B. Prasojo, PhD, and 2 grandchildren, Rauf Firdausi Prasojo and Adila Prasojo. Terms of democratic government according to Miriam Budiharjo. A. Constitutional protection. B. Free and impartial judiciary. C. Free election. D. Freedom of expression. E. A. Freedom of association, organization and opposition, and civic education. Discussion. Democracy is a form of government in which all citizens have equal rights in making decisions that can change their lives. Democracy comes from the Greek word demos and kratos. Demos means people and kratos means government. So, the definition of democracy is a government organized from the people, for the people and by the people. According to Prof. Miriam Budiharjo, 1977, the democracy that is widely protested today is a constitutional democracy where the hallmark is a government that is limited in power and is not allowed to act arbitrarily against the citizen. Limitation on government power are listed in the Constitution. Some of the basic requirements for the implementation of a democratic government under the rule of law are: A. Constitutional protection, legal protection written in the Constitution. B. Free and impartial judiciary. Decisions rendered are objective and impartial. C. Free election. The people are free to choose their choice based on the principle of liber judicial. D. Freedom of expression. Anyone may express an opinion, one of which marked by the presence of the press, and freedom of association, organization, and opposition. Provides freedom of anyone in group. F. Civic education. Knowledge of civic education since school. Let me explain Miriam Budiharjo. According to Miriam Budiharjo, the state is an organization that exists in an area that can impose the legitimate power on all of group of power that are in it can set various goals of life, which aim as one provide protection all Indonesian people, 2 to advance the welfare of general public, 3 to educate the nation life, 4 to participate in implement the world order, and his following the characteristics: 1. Curtail the content the power to use physical force legally. 2. Monopoly. The monopoly of the state means that it has a monopoly in determining the common of goals of society. So the state can declare the certain belief or political sets are prohibited from living and disseminating because the conflict with the goals of society. 3. Covers all. Mean that all law and regulation apply to people with exception. Baik, di sini saya akan mewawancari seorang narasumber dari Universitas 17 Agustus Surabaya. Halo Mas, boleh saya minta waktunya? Boleh.
Dengan Mas siapa? Nama saya Jejarenul Gilbrain Anwar. Saya mahasiswa Fakultas Hukum Universitas 17 Agustus 1945 Surabaya, angkatan 2022, semester 1. Oh, baik. Saya boleh bertanya-tanya ya, Mas ya? Boleh. Apa Masnya tahu tentang tokoh yang bernama Miriam Budi Raharjo? Oke, sebelumnya terkait Miriam Budiarjo, yang saya ketahui dari sumber-sumber ya, Miriam Budiarjo itu sebuah dokter kalau nggak salah, dokter dengan pemikirannya dalam sebuah intelektual negara itu dia mengandung bahwasannya yaitu mencampur adukan dengan ilmu intelektualnya dengan ilmu politik, sehingga Miriam Budiarjo itu menggunakan sebuah pemikirannya dari organisasi untuk sebuah kekuasaan pada bangsa negaranya. Itu aja yang saya tahu. Apa ada lagi yang Masnya ketahui tentang Miriam Budi Raharjo? Oke, terkait Miriam Budiarjo, Miriam Budiarjo itu kalau nggak salah dia berstudi di Universitas Amsterdam jurusan doktor, dan beliau itu kalau nggak salah perempuan yang pertama di Indonesia, tetapi pemikirannya sudah sampai menjadi intelektualnya politik di sebuah organisasi guna untuk kekuasaannya negara. Oh, baik. Apa Masnya mengetahui tentang buku-bukunya, apa teori-teorinya dari Miriam Budi Raharjo? Kalau tentang teori ya, yang pasti untuk teori menjadi sebuah buku negara, tapi kalau namanya saya kurang tahu. Oh, baik, terima kasih Mas atas penjelasannya. Di sini saya akan melanjutkan wawancara narasumber yang kedua. Mohon maaf Kak, boleh minta waktu untuk wawancara? Oh, boleh. Perkenalkan, nama kakaknya siapa? Kila, Sila. Dari jurusan? ilmu hukum. Iya. Apa yang kakak ketahui tentang tokoh Miriam Budiarjo? Yang saya ketahui tentang beliau itu merupakan dosen ilmu politik di Fakultas FISIP Universitas Indonesia. Lalu beliau juga sempat mendapatkan gelar Master of Art dari salah satu universitas yang mau saya lupa namanya. UI. Bukan. Lalu beliau juga sempat menempuh pendidikan di Universitas Harvard dan Cambridge. Mbak mengetahui nggak teori Miriam Budiarjo? Untuk teorinya saya kurang tahu, Mas. Baik, biar saya yang menjelaskan teori tersebut. Boleh. Profesor Miriam Budiarjo merupakan ilmu politik Indonesia, mantan anggota Komisi Nasional Hak Asasi Manusia. Dia merupakan salah satu orang yang mengemukakan pendapat tentang negara, bahwasanya negara merupakan suatu organisasi yang ada di suatu wilayah yang memaksakan kekuasaannya kepada semua golongan kekuasaan yang berada di dalamnya untuk menentukan tujuan dan kehidupan tersebut. Itu Kak, itu teori dari Miriam Budiarjo tentang negara. Teorinya menarik ya, Mas. Ya. Saya juga baru tahu mengenai teori dari beliau, jadi menambah wawasan saya sendiri. Hai, di sini aku bakalan pilih narasumber yang ketiga. Kita pilih random dari Universitas 17 Agustus di sini. Let's go. Halo Kak, permisi mengganggu waktunya sebentar. Boleh perkenalan namanya siapa? Boleh Kak, nama saya Siti Rahmawati dari jurusan psikologi. Kakak di sini tahu nggak sih tokoh Miriam Budiarjo? Maaf Kak, saya kurang tahu. Kurang tahu ya? Iya. Boleh nggak sih saya memperkenalkan secara singkat? Apakah kakak berkenan? Boleh. Nah, Profesor Miriam Budiarjo ini pakar ilmu politik Indonesia dan mantan anggota Komisi Nasional Hak Asasi Manusia. Dia merupakan salah satu orang yang mengemukakan pendapat tentang negara, bahwasanya negara merupakan suatu organisasi yang ada di suatu wilayah yang memaksakan kekuasaannya kepada semua golongan kekuasaan yang berada di dalamnya untuk menentukan tujuan dari kehidupan tersebut. Gimana Kak? Wah, keren sekali berarti ya. Terima kasih informasinya. Jadi saya lebih menguasai pengetahuan saya lagi. Oke, baik. Makasih ya Kak. Terima kasih juga waktunya dan sudah mau mendengarkan. Makasih. Ya, sama-sama. Yang sini saya akan melanjutkan mewawancarai narasumber yang keempat. Selamat pagi Mas. Pagi. Kalau boleh tahu dengan Mas siapa?
Nama saya Ferdi Satria atau biasa dipanggil Ferdi. Mas Ferdi. Dari fakultas mana, Mas? Saya dari Fakultas Hukum, Program Studi Ilmu Hukum. Baik. Maaf saya mengganggu waktunya, Mas ya. Siap, nggak apa-apa. Apakah saya boleh mewawancarai Mas sebentar? Boleh. Apa yang Mas ketahui tentang tokoh yang bernama Miriam Budiarjo? Beliau adalah sosok pemikir yang mana mencetuskan ide-idenya dari segi politik, hak asasi manusia, dan bahkan secara konstitusi. Apa cuma itu aja yang Mas Ferdi ketahui tentang Miriam Budiarjo? Selain itu, saya juga cukup mengetahui bahwasannya beliau punya buah gagasan, yaitu tentang hak asasi manusia, terkait cara perubahan konstitusi, organisasi negara, dan perangkat-perangkat lainnya. Begitu. Apa boleh saya menambahkan dengan materi Mas Ferdi tadi? Boleh. Baik. Saya tambahkan, Mas ya. Profesor Miriam Budiarjo adalah pakar ilmu politik Indonesia dan mantan anggota Komisi Nasional Hak Asasi Manusia. Dia merupakan salah satu orang yang mengubahkan pendapat tentang negara, bahwasanya negara merupakan suatu organisasi yang ada di suatu wilayah yang memaksakan kekuasaannya kepada semua golongan kekuasaan yang berada di dalamnya untuk menentukan tujuan dan dari kehidupan tersebut. Terus di dalam bukunya, Profesor Miriam Budiarjo mengemukakan rangkuman definisi dari sebuah negara menjadi negara merupakan sebuah daerah teritorial yang rakyat di dalamnya diperintah oleh sejumlah pejabat yang berhasil menuntut warga negara dalam suatu wilayah. Begitu. Oke, insight yang cukup bagus dari Masnya ini. Terima kasih. Ya udah, terima kasih Mas atas waktunya yang diberikan. Siap, sama-sama. Jadi saya sekarang mau mencari narasumber yang kelima. Mari, ayo kita cari orang ya, buat kita wawancarai. Oke. Halo kakak, boleh mengganggu waktunya sebentar? Iya, boleh. Ya, sebelumnya saya mau tanya namanya siapa? Nama saya Aki Septiani Oke, dari Fakultas Psikologi. psikologi. Oke. Pernah dengar kak namanya Profesor Miriam Budiarjo nggak? Belum pernah ya, Kak? Siapa itu? Setahu saya sih beliau merupakan salah satu orang yang memaparkan tentang negara. Kira-kira apa ya yang beliau kemukakan? Ya intinya Profesor Miriam Budiarjo mengemukakan bahwasannya negara merupakan suatu organisasi di suatu wilayah yang bisa memaksakan kekuasaannya kepada semua golongan kekuasaan tentunya. Wah, keren sekali beliau. Terima kasih ya, Kak, sudah menambah wawasan saya. Oke, kalau gitu makasih ya atas waktunya. Makasih juga, Kak. Oke teman-teman, sekarang kita akan mewawancarai narasumber yang ke-6. Permisi Mas, boleh minta waktunya sebentar? Boleh Mbak. Kalau boleh tahu namanya siapa? Ardani Mbak. Dari fakultas apa? Hukum. Hukum. Sebelumnya Masnya pernah dengar nama Profesor Miriam Budiarjo nggak? Belum Mbak, belum pernah. Jadi kalau misalkan saya kasih tahu sedikit boleh nggak? Boleh Mbak. Jadi Profesor Miriam Budiarjo itu merupakan seseorang yang mengemukakan tentang negara. Beliau mengemukakan bahwa negara merupakan suatu organisasi yang di dalamnya bisa memaksakan kekuasaannya terhadap semua golongan, yang dimana nanti itu untuk menentukan tujuan kehidupan selanjutnya. Kalau boleh tahu toko itu dari mana Mbak? Beliau dari Indonesia Mas. Kalau boleh tahu itu beliau toko apa ya Mbak? Beliau itu merupakan seorang tokoh filsafat ilmu politik yang pernah mengajar di UI di Fakultas Ilmu Politik. Terima kasih sebelumnya Mbak informasinya. Terima kasih juga Mas waktunya. As we see from the result of the previous interview, it is absolutely true that Professor Miriam Budiarjo suggests that the state is an organization that exists in an area that can impose its legitimate power on all groups of power in it and can set various goals of life. In her book, Professor Miriam Budiarjo summarized the definition of a state to be: the state is a territorial area in which the people are
governed by a number of officials who successfully demand from citizens in area of obedience to the rules of law through monopolistic control of legitimate power. How wonderful, how wonderful.